ihsan, жақсылық qılуу 3 nerse bilen qozdulup, jana suluu bolup turadi. Kimde kim жақсылық qılam dese, kimde kim ihsan qılam degen bolsa, uşul 3 nersege көңүл bursun. Alardan en ele birincisi, bölöge жақсылық qılam desen, bölöge ihsan qılam desen, anı suratbastan bir. Oşondo senin qılgan жақсылығың qoz, suluu bolot. Ekincisi, anı güttürбөстөн. Surabastan, güttürбөстөн uwagında tez bergen bolsam, demek senin ihsanın, жақсылығың öte qoz jana suluu. Üçüncüsü, ağa meynet qılbastan bersen, sen bergen жақсылық uşul 3 nerse menen özünün görküne jığıp, öte soğun, öte sonun jana qoz bolot. Ar birimiz жақсылық qılganda uşul 3 nerseni unutpaylık.